لا هي خرانة مش تمام ولا هم لا هذا لا اوكي sama dar clean dah wala pura clean mubarak shaka Dahil salah gusto. tanto la mano caro min tirala au ba yari Saan na idali? sino Saan na idali? mubarak shaka ada kapal yang mana macam ha Bos pa rin kasi kaya wala kayo mo orang wali. Wala sa. Jumat na ubo ulit Wala wali. sa. Iya sila sila kadibi sa. Macam gali sa. Wala na ko. لا ما ختم. كده ختم كلها يا بس كل كده أخلاقي. तेरे का माल बच जाए तो सूझ नहीं को करे दे कमा करे لا pues si tiene nada si lo dejamos a meter porque sale chiste o cada uno justo cada तेरे का दिया कमा से कहीं का मिलाना जोड़ चुका que no le voy a hacer capaz de hacerlo no mi hermana ve lo que es lo que le está hablando La chula.
No, pues ya estamos. Papel la mano, y pues también la papel lo corta. Ya sana.